nang tum hirueso tum kopi klem nang po. Nerata koloso towarma. joy pakni kedo abang kawedet abang phan epak pinon lapen an kedo abang thak nang ji Han bang. Midu kirung atum kopi klem nang po. aron pen le en chot nang ji Ante nitum ke. Kopi klem nang po. apak penta tangka pon bor iri bangaphan chobea hakhi piri kelong an ning ing samnon Than tha nang li Kristo ma. ne nang phan lang pen par biblu seta ne phana par kethenai abang wang bomlu alang karjong kang thir lapen me pen nang par bib po alang li long beleng do ingrap si sok tipli an pangrum pen alang li puru arlo chethapo Lapen karjong kang terbutung arja son si Jisu putak nang herlo. Sining pen ase wanglo. Nang ne kaching hon asopolo nang phan ne ning doko.